Ok. Silky, you are very fast, you know. Ok. Ŋa ali bee kontoŋ. Momondi tola ni kontoŋ. Ali baadiŋmaa Basiru lom Siise. Naata ka message dantandi doroŋ. Meŋ ye a loŋ ko wo le keta kunuŋ programme ti, komi ali bee be a kalama ɲaameŋ. Ok, diyaamoo bii a te jamfa la baake, bari n naata le ka ali kalamutandi surtout atolu melu ye a loŋ ko ali ka n koo kaŋo le fo. Kaatuŋ Ala Taala ko moo wo moo ndiŋ, i ka seewoo ŋa i ke meŋ ti. Ok, kunuŋ ŋa a kalamuta ko ST press conference ke kunuŋ. Ok, ɲininkaaroolu naata jee melu ye a loŋ ko i garawuta baake le. So as far as ŋa n faŋo je ko nte mu Mandinkoo le ti, n ka n koo le fo. Anduŋ ŋa n faŋo je ko hani alikiyaama, niŋ moo be wuli la i la nasiyoŋo kono, n be wuli la Mandinkoolu le kono. Woto a mu juuti le ti ntolu fanaŋ kaŋ, ka naa ka wo kuwo condemn, aniŋ ŋa muŋ ne miira jee. Aniŋ n si Mandinkoolu kalamutandi ko jeemoo meŋ ye a loŋ ko wo le be play kaŋ ali kaŋ Gambia, n si ali kalamutandi wo la baake. Komi i ye a kalamuta ɲaameŋ, journalist musoo ye ST kumandi. A ko a ye ko ite ko i ka Gambia bee le represent misikoo la karoo la. Bari ite ka naa misikoo ke kaŋ kiliŋ ne la, wo le mu Mandinka kaŋo ti. So, ɲiŋ kaŋ moo siidoolu melu ye a loŋ ko i be Gambia, i buka ite la misikoo moyi, wolu niita jee translationoo le la. So, i ɲanta a laa la kaŋ ne la meŋ ye a loŋ ko moo bee si kaŋo meŋ moyi. Woto niŋ i ko i ka Gambia misikoo le represent, i ka Gambia le represent, woto a ka munta ko ite ka sii kiliŋ ne represent, ST ye muŋ ne soto wo kuwo to, i ɲanta meŋ fo la jee? Saayiŋ, alhamdulillah, ST naata meŋ jaabi, a ye moo bee konoo faa le. Bari, lafa ka diyaamu jee le, ali ye a loŋ ko muŋ ne be keeriŋ. I ye a je, a ka meŋ fo komi sii doolu ko i buka a moyi, i niita translationoo la, walla i ɲanta denkiloo laa la kaŋ ne la, moo bee si meŋ moyi noo. Niŋ a ye wo fo, a maŋ tara diyaamu kaŋ fuloolu toolayaa la. A maŋ tara diyaamu kaŋ sarakulleelu toolayaa la. A maŋ tara diyaamu kaŋ joolaalu toolayaa la. A be diyaamu kaŋ jomaalu le toolayaa la, wo loŋ suruwaalu ti. A ka diyaamu wolu le toolayaa la. Niŋ a tara nuŋ ko ST la denkiloo nuŋ, a ka a bee ke nuŋ suruwaa kaŋo dammaa le la, moo kiliŋ te bo la suruwaa kundaa meŋ be a question na ka a ɲininkaa muŋ ne ye a tinnandi ite ka denkiloo laa suruwaa kaŋo dammaa le la. Saayiŋ Mandinkoolu niŋ joolaalu niŋ fonkoolu melu buka i la kaŋo moyi, wo be ke noo la ɲaadii le? Moo te a question na, no question. Bari hani a tara ko a ka denkiloo laa English kaŋo dammaa le la, hani a tara ntolu la bankoo maŋ ke British bankoo ti, moo te a question na ka a je ko muŋ ne ye a tinnandi i ka denkiloo laa English kaŋo dammaa la, i buka a laa Mandinka kaŋo la, walla i buka a laa fonkoo la. Bari, baawo a ka a laa Mandinka kaŋo le la. So, ST mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko wo Mandinka misikoo meŋ a ka a laa Mandinka kaŋo la, Mandinkoo bee ka a moyi, aniŋ feŋ wo feŋ ka a fo n ko, a ye bee ka a moyi, wo le maŋ diyaa sunkutoo ɲiŋ ye, a be diyaamu kaŋ suruwaalu toolayaa la, because suruwaalu maŋ a loŋ, maŋ lafi i ye Mandinkoolu je kuu kono, meŋ ye a loŋ ko Gambia. Moolu buka haaɲi la jee fo la, nte maŋ ke politicien ti, so nte maŋ need any business la pour n niŋ suruwaalu teema. Fulanjaŋo, nte maŋ ke, a tondi, maŋ ke businessmanoo ti, niŋ i be a fo la ko maybe niŋ ŋa ɲiŋ fo, I know, n niŋ suruwaalu te business o soto, maŋ ke wolu bee ti. So meŋ be keeriŋ ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye a je Youssou Ndour for over 40 years, a be denkiloo laa kaŋ suruwaa kaŋo la. Journalist nene maŋ a ɲininkaa muŋ ne ye a tinna i buka kaŋ koteŋ fo niŋ a maŋ ke suruwaa kaŋo ti. And wo suruwaa kaŋ denkiloo wo le Youssou Ndour ke international musicianoo ti. Salif Keita, a ka denkiloo laa wo Mandinka kaŋo meŋ na, wo le ye a ke internationaloo ti. Sidiki Jobaate ɲoolu, ka taa ɲiŋ fula musicianoolu melu ye a loŋ ko i be Jinne, Alpha Joe Dara ɲoolu, fo Petit Yoro ɲoolu, aniŋ ɲiŋ moo koteŋolu bee, i la fula denkiloolu i kolla. I ye a loŋ muŋ ne mu, Gambianoolu ɲanta kuu kiliŋ, ɲanta wo le understand na. Wo le mu ɲiŋ ti ko, misikoo ka munta le ko, kawandoo be ɲaameŋ. Kawandilaa, a ye kuma le soto, a ɲanta meŋ dii la moolu la, moolu ye a muta. So, niŋ ite fanaŋ mu musicianoo ti, i ɲanta kuma le fo la moolu ye, moolu ɲanta meŋ moyi la. So, i ɲanta a fo la moolu melu ye foloo, i ɲanta a fo la wolu la kaŋo le la, i si a je, i ye a loŋ i ka meŋ soto, because i ye meŋ je society kono, i lafita wo le voice out la. So, i lafita ka wo le fo moolu ye, moolu ye a loŋ ko muŋ ne be keeriŋ. So, each and every musician, I ɲanta diyaamu la i la moolu neŋo le la, i ye a loŋ ko muŋ ne be keeriŋ. So wo le ye a tinna niŋ i taata Jine, fuloolu be denkiloo laa la i la fula kaŋolu le, hani a tara ko itelu le mu jee community bee domandiŋo ti. So Mandinkoolu maŋ right soto Jine ka a fo fuloolu ye ko, muŋ ne ye a tinnandi ali be denkiloo laa la fula kaŋo la, ali maŋ a laa Mandinka kaŋo la, baawo majority Jine Konakiri jaŋ, wolu mu Mandinkoolu le ti. No, fuloolu la musicianoolu ye message o soto puru ka a fo i la fuloolu le, i la fulaɲoolu si a loŋ ko muŋ ne be keeriŋ. So suruwaalu la musicianoolu ye message o soto i la suruwaalu le puru ka a fo i ye muŋ ne be keeriŋ. Mandinkoolu la musicianoolu ye message o soto Mandinkoolu le puru ka a fo aniŋ melu ye Mandinka kaŋo moyi. So bari ite maŋ right soto, i ka naa i ka Mandinka musicianoo ɲininkaa, muŋ ne ye a tinnandi a buka denkiloo laa kaŋ kote la, because a ka a laa Mandinka kaŋo la, that's mean a be Mandinkoolu le represent kaŋ, a maŋ tara Gambia respect kaŋ. What the hell question is that? Muŋ question siifaa le mu wo ti? Saayiŋ, i lafita ɲiŋ jeemoo le play la, ka atolu Mandinkoolu melu maŋ a kalamuta, ali be silaŋ na puru ka ali la aadoolu taamandi, ali be silaŋ na puru ka ali faŋolu tandi, hani i ye faŋo tandi doroŋ, i be je la ko as a tribalist. What is wrong with us? Muŋ ne mu problemoo ti? Musicien jolu le be jee melu ye a loŋ ko i ka denkiloo laa suruwaa kaŋo la, i ka a laa fula kaŋo la, i ka a laa fonkoo la, moo nene maŋ wolu attack. So why ST? Muŋ ne mu problemoo ti? Because a ka a laa Mandinka kaŋo la. I ka ɲiŋ ne ke Mandinka wo Mandinka niŋ a popularta doroŋ, i ka a ke moo le ti meŋ ye a loŋ ko a tribalist. I be wo siifaa le naati kaŋ ST kaŋ. Pa Modou Bojang, nte faŋo ye audio lamoyi, suruwaalu la audio. Sunkutoo be a fo kaŋ, niŋ i ye a je nte buka Pa Modou Bojang lamoyi, racist le mu, because a buka kondiŋ kaŋ koteŋ fo la niŋ a maŋ ke Mandinka kaŋo ti. So, niŋ a tara Pa Modou ye a la platformoo yele, a la radio yele, Pa Modou mu Mandinkoo le ti, a ka a la Mandinka kaŋ programmoo le ke. Jumaa le ye ite bali, i ye taa i la platformoo yele, i ye suruwaa kaŋ programmoo ke jee? Jumaa le ye i bali wo la? Nobody. Jumaa le ye ite bali, niŋ Pa Modou ka a la programmoo ke suruwaa kaŋo la, Mandinka kaŋo la? Jumaa le ye ite bali puru i ye taa i la platformoo yele, i ye diyaamoo ke i la suruwaa kaŋo la? Jumaa le ye i bali wo la? Nobody. So, muŋ ne ye a tinnandi i ɲanta Pa Modou hate la, because a ye a la programmoo yele le, a ka a la Mandinka kaŋ programmoo le ke jee? Muŋ ne mu problemoo ti? N be meŋ tandi la Gambiyanoolu la, ali a loŋ ko Gambiya, Mandinkoolu, konnanteyaa maŋ tara ali niŋ Joolaalu teema, a maŋ tara ali niŋ Fuloolu teema, a maŋ tara ali niŋ Sarakuloolu teema. Gambiya meŋ maŋ lafi moo bee la, wo le mu suruwaalu ti. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye a je suruwaa le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko hani i ye kaŋ 100 le moyi, niŋ i maŋ ate la kaŋo moyi doroŋ ite maŋ kalamuta. Suruwaa le mu wo ti. Hani i ye kaŋ miliyoŋ le moyi, anduŋ i ka ɲiŋ Mandinkoolu melu kumandi tribalist, Mandinkoo meŋ ye suruwaa kaŋo moyi, wo le siyaata suruwaa meŋ ye Mandinka kaŋo moyi. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye Gambiya kono, a ka taa hani Senegal, Mandinkoo meŋ ye suruwaa kaŋo moyi, wo le siyaata suruwaa meŋ ye Mandinka kaŋo moyi. Bari wo bee, ali niŋ ali loo kaŋ jamaa moyoo bee, i si fula kaŋo moyi, i ye English o moyi, i ye Français moyi, i ye ɲiŋ to kaŋ doolu bee laa kaŋ. Bari niŋ i maŋ suruwaa kaŋo moyi doroŋ, suruwaa le fee, ite maŋ kalamuta. Wo le mu problemoo ti. You understand? So secondly, i ka ɲiŋ meŋ kumandi tribalist, tribalist, a tinna bii, i ye a loŋ hani fonko a tondi, i ka biriŋ Adama Barrow gaɲeta. Janniŋ Adama Barrow gaɲe for 22 years, Yaya Jammeh Fooɲi a nene buka boyi jee. Ate le ka Fooɲi bee gaɲe. Wo 22 years o kono moo nene maŋ loo ye Yaya Jammeh la APRC partiyo kumandi tribal partiyo la. Jumaa le ye a ke? Anduŋ Fooɲi a nene buka boyi jee. Ŋa a je le 2016, biriŋ Yaya Jammeh boyita, i naata ɲiŋ député carte fayoo meŋ ke, Fooɲi i la tundu luuloo bee meŋ be jee, APRC ye a bee gaɲe le, Yaya Jammeh dunta bankoo kaŋ wo time. Because muŋ ne mu, Fooɲinkoolu ye carte fayi APRC le, anduŋ APRC diŋo mu Fooɲinkoo le ti. Bari moo kiliŋ maŋ loo ye a fo APRC ye ko tribal partiyo le mu i ti. For what reason? Because i ka i la député le gaɲandi la, APRC a bee ka gaɲe jaŋ ne. Mama Kandeh, carte fayoo meŋ keta coalition o, ate le ye i boyindi i la bankoo kaŋ. I be i la tundoo kaŋ, Mankamang Kunda, ate le ye i boyindi jee. Moo maŋ loo ye a fo Mama Kandeh ko tribalist le mu i ti, walla tribal partiyo le mu a ti. Jumaa le ye a ke? Moo maŋ a ke. You understand? Halifa Sallah, biriŋ ntelu maŋ wuluu, Serekunda, ate le ka gaɲe jee. Moo nene buka loo ye a fo Halifa Sallah ye tribal partiyo le mu i ti, Ahmadu Ba la partiyo fanaŋ be teŋ. I ye a faamu le n ka meŋ fo i ye? Because niŋ i ko n ye ko Halifa Sallah mu fuloo le ti, n be a fo la i ye ko Halifa Sallah buka fulayaa promote. Niŋ i ye Halifa Sallah je daa wo daa, i ka a loŋ ko ɲiŋ be suruwaayaa le promote kaŋ. Anduŋ i ye a ke daameŋ fonkoo to, ate le ka gaɲe jee. So, i ye Pa Modou accuse ɲiŋ ne la, ŋa muru wo to, i ye Pa Modou accuse ɲiŋ ne la ko tribalist le mu a ti, baawo a la programmoo bee a ka a bee ke Mandinka kaŋo la. For what reason? Niŋ ali ye a miira ko Pa Modou a la programmoo ke niŋ suruwaa kaŋo la, ali niŋ Ala teema, jumaa le be loo la ye a fo Pa Modou ye ko i mu tribalist le ti, because i ka i la programmoo ke suruwaa kaŋo la? Muŋ ne keta ntolu la? Fo Pa Modou maŋ right soto puru a ye a la programoo ke a la Mandinka kaŋo la? Niŋ ite fanaŋ musuruwaa ti walla Fuloo mu, ite lafita i ɲoŋ programoo, i la peecoo yele. Moolu lafita melu ye Fula kaŋo moyi, melu ye Suruwaa kaŋo moyi, i ye i follow. Bari kana i ɲaa loo moo kaŋ ka a fo a ka diyaamu Mandinka kaŋo la, wo le ye a tinna ite ɲanta follow, mu tribalism. For what reason? Fo maŋ right soto puru a la Mandinka kaŋo fo baŋ? So niŋ ite ko ST ka denkiloo laa Mandinka kaŋo la, wo kamma la wo maŋ tara Gambia bee represent kaŋ, wo ka Mandinkoolu le represent. So ite lafita a laa kaŋ jumaa la, Suruwaa kaŋo, a kana ke. So fo ST maŋ right soto puru a ye a la denkiloo laa a la Mandinka kaŋo la? A ka munta Mandinkoolu wolu maŋ right soto Gambia kono? Feŋo bee ɲanta ke la English le la, walla a ɲanta ke la Suruwaa kaŋo la? Haa, wo le ɲanta ka ke baŋ? No. Misigoo mu fenkoo le ti, a tondi message le ti. I la message mu kaŋo meŋ ti, i ka a dii wolu le la, i ye a loŋ ko muŋ ne be keeriŋ. A maŋ ke ko i be ɲiŋ duniyaa kaŋo bee bula la misikoo le kono. Niŋ i ye wo ke faŋ, moolu te a loŋ na faŋ i ka muŋ ne fo. So moo moo niŋ baake kaŋ teŋ. Lawyer Darboe, journalist wo journalist, niŋ i ye Lawyer Darboe kumandi, kuma foloo meŋ i ka a ɲininkaa, moolu ka ɲiŋ ne fo ko i la partiyo mu tribal partiyo le ti. Because muŋ ne mu, majority of Mandinkas are supporting UDP. Bari i maŋ a loŋ ko ɲiŋ karte fayoo meŋ tambita, hani Yaya Jammeh maŋ tara bankoo kaŋ waatoo meŋ na, a la banku luuloo bee, Yaya Jammeh la partiyo le ye jee gaɲe, député karte fayoo. Muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo Yaya Jammeh la partiyo, tribal partiyo le mu i ti? Moo buka Hamat Bah ɲininkaa, journalist te keeriŋ meŋ ka a ɲininkaa ka a fo a ye ko, i ko i mu tribalist le ti. Journalist te keeriŋ meŋ ka Halifa Sallah ɲininkaa, i ko i mu tribalist le ti. Journalist te keeriŋ meŋ ka Mama Kandeh ɲininkaa, i ko. Muŋ ne ye a tinna always Lawyer Darboe ali ka tara a ɲininkaa la, i ko i mu tribal partiyo le ti? Because muŋ ne mu, kuu kiliŋ doroŋ wo le bi jee, wo le bi jee moolu maŋ daameŋ to loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, so, i ye ɲiŋ tribalist kuwo modern, i ka a prefer ka a bee sembendi Mandinkoolu le la. Wo mu muŋ ne ti, puru ali kana ali la culture tandi noo, puru ali kana, a jiibee Lawyer Darboe, last time ŋa safeeroo ke a la peecoo. Lawyer Darboe taata meeting fula, ŋa a bee jiibee. Janniŋ a ka diyaamoo kumaasee, a ka moolu ɲininkaa, n ɲanta diyaamu la kaŋ jumaa la. Tima la waatoo, Fatou Darboe la ɲiŋ programoo meŋ kumanda a la cultural programoo, a ye Lawyer Darboe invite jee. I ye maayikoo dii a la puru ka diyaamu. A ka ɲininkaaroo ke, n ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la. Ŋa safeeroo ke jee, n ko a ye Lawyer Darboe, kana moolu feeyaa. Ite maŋ a loŋ ko i ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la? I ye programoo meŋ dii la, Mandinka diŋolu ye programoo kumandi, anduŋ Mandinka tantaŋolu le bi jee, Mandinka denkiloolu le be laa kaŋ jee. I ka moolu ɲininkaa, n ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la? Because a ka sila meŋ na wo le mu i kana taa a fo ko mu tribalism. For what reason? Niŋ i la Aja Yamu Seck be diyaamu la, hani i ye maayikoo dii a la, nte nene maŋ Aja Yamu Seck je, a be diyaamu kaŋ Mandinka kaŋo la. I la musoo le mu wo ti. Wo buka moolu ɲininkaa, n ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la? Why ite ka moolu ɲininkaa, n ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la? Fo ite maŋ a loŋ ko i ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la? Ite be looriŋ melu kunna jee, Fatima la programoo ɲiŋ Mandinka programoo le, a ka a ke le, ka a la culture balundi. I kana loo i ka moolu ɲininkaa, n ɲanta ka diyaamu kaŋ jumaa la? So i la faŋ ŋa a fo i ye diyaamu Suruwaa kaŋo la. So wo le ye a tinna ali ka piwu, fo ali ka a fo Suruwaalu ka a fo mu tribal partiyo le. I ye ɲiŋ ne ke biriŋ Adama Barrow gaɲeeta. Lawyer Darboe le keta a la fenkoo ti, vice president ti. Amadou Sanneh keta a la feŋ doolu ti. A ye ɲiŋ moolu employ. Wo Suruwaa kiliŋolu le loota i ko Adama Barrow la partiyo mu Mandinka partiyo le ti. Fo wo maŋ ke m bee ɲaa la jaŋ? I ko because wo ye Mandinkoolu doroŋ ne ke palaasoo. Saayiŋ biriŋ a ye wo moo kiliŋolu bayi jee, wo partiyo loota a fayi ye. I naa separate taa. Wo moo kiliŋolu le ka naa a fo UDP mu Mandinka partiyo le ti. I maŋ soŋ Barrow support la because Barrow mu Fuloo le ti. Ali ali hakiloo tu Suruwaalu to de. Ɲiŋ problemoo meŋ bee be keeriŋ, a maŋ tara ali niŋ Fuloolu niŋ Sarakuleelu teema de. Nte faŋo a keta n fee le faŋo, muŋ ne ye a tinna Suruwaa kaŋo faŋo domandiŋo meŋ ŋa a moyi. A keta n fee le. Niŋ a ka faliŋ noo, n bi taa bitikoo to le faŋ ŋa a faliŋ Fula kaŋo la. Wo le ye nte nafaa. Because moo maŋ jutu Mandinkoolu la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ meŋ siyaata Suruwaalu. Fo muŋ ne mu problemoo ti? Suruwaalu lafita ka moolu ke i buloo kono, itelu ye moolu muta teŋ. Moolu diyaata itelu ɲaama, a ye ke wo ɲaama, wo te possible la. Niŋ i lafita wo la, i bi taa Senegal le, i ye a ke wo to. I ye a je, ite be Mandinka musicianoo kumandi noo la ɲaadii, i ka a fo a ye ko, moolu ko ite ka Mandinkoolu le represent. Because i ka Mandinka denkiloo le laa. A ka munta i maŋ tara Gambia represent kaŋ? For what reason? So wo maarii maŋ right soto ka denkiloo laa a la Mandinka kaŋo. Bari wo beteyaata le, i be a je la ko niŋ i ka ɲiŋ fo, wo tumoo le moolu be i faŋ kanu la, wo tumoo le moolu be a loŋ na m bota mintoo le. Moolu ɲanta a loŋ na m bota mintoo le de. I si i la Suruwaayaa tandi jaŋ, moolu te a fo la i mu tribalistoo le ti. I ye i la Fulayaa tandi, moolu te a fo la i mu tribalistoo le ti. I ye i la feŋ, bari i si Western faŋo promote. Moolu be kibiri kibiri la i nooma. Muŋ ne ye a tinna niŋ i ye Mandinkayaa promote, wo ɲanta ke la problemoo ti? Muŋ ne ye a tinna? Suruwaalu la programme wo programme, i si i la sabaroolu kumandi naŋ, i ye i la kuwolu bee ke jee, moo maŋ ke problemoo ti. Muŋ ne ye a tinna Mandinkayaa, niŋ moolu ye promote, fo ali ka sila, puru ali ka Mandinkayaa promote, ali ka sila wo la muŋ ne la? Fo ali ka sila le puru i ye ali kumandi tribalistoo la baŋ? Na Gambianoolu saayiŋ Mandinkoolu be a bee daa kono, tribalism maŋ beteyaa. Fo i maŋ a loŋ niŋ i be a fo Gambia tribalism, i be atelu Mandinkoolu le ma? Fo ali maŋ wo loŋ? Muŋ ne ye a tinna i ka sila wo la? Fo saayiŋ Lawyer Darboe saayiŋ wo ka piwu, a buka a loŋ a be kaŋ jumaa le fo la. Haa? I buka moo ɲininkaa, Gambia Mandinka wo Mandinka, niŋ i keta feŋ ti doroŋ, i ka a try le puru i ye i nondi. Pa Modou Bojang fele, i ye a ke tribalistoo ti moolu bulu jaŋ. Because a la platformoo meŋ yele, a ka Mandinka kaŋo fo jee. Jumaa le ye moo doo bali puru i ye i la platformoo yele? Lawyer Darboe, moo bee ye a loŋ because majority le mu, i ye a ke tribalistoo ti. Saayiŋ SD meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a keta international musician ti, saayiŋ i be wo fanaŋ ke kaŋ tribalistoo ti moolu bulu. For what reason? Haa? Jumaa le bi taa suruwaa nooma jaŋ, Mandinka jumaa le bi taa suruwaa nooma ka a fo a ye ko i ka denkiloo laa suruwaa kaŋo la, Mandinkoolu buka a moyi i ka meŋ fo? Fo a be a laa kaŋ suruwaa le, walla a be a laa kaŋ baŋ. Niŋ meŋ maŋ a moyi wo mu i la haajoo le ti, niŋ i ye a moyi wo mu i la haajoo le ti. So muŋ ne mu problemoo ti? Ŋa a miira duniyaa bee be a ke kaŋ teŋ. So muŋ ne ye a tinna Gambia always, ali ka tara Mandinkoolu dundi la ɲiŋ kuu siifaalu kono? Muŋ ne mu problemoo ti jee? You understand? So fo moolu ye ɲiŋ kuu siifaalu taa, ŋa a kalamutandi moolu, ali fenke, ali mu meŋ ti. Nte, niŋ i niŋ nte be ɲoo kaŋ, niŋ i maŋ lafi i la siyo la baake, niŋ i niŋ nte be ɲoo kaŋ, a be ke la, because nte maŋ lafi moo la, meŋ ye a loŋ ko foloo foloo, i maŋ lafi i wuluuɲaa la, i maŋ lafi i la siyo la, n maŋ lafi a la. Bari n maŋ lafi i ye i faŋ cikandi, i ye i laa i faŋ laa moo doo kaŋ. No. Nte fula misikolu be n bulu le, hani fo joolaa misikolu be n bulu, n ka i bee le lamoyi. Moo wo moo niŋ nte siiteta, i ye nte loŋ. N ka i bee le lamoyi. Nte maŋ lafi moo le la, meŋ ye a loŋ ko a buka kibiri a faŋo la. Fo i wandi moolu, nte maŋ lafi wo moo siifaa la n na baluwo kono. Bari kibirita i faŋo la ɲaa wo ɲaa, kana i faŋ je ko ite le be moo doolu kaŋ. Bo Alhaji Bora ɲolu fele, i ye i bee hijack moolu bulu. Alhaji Bojang ɲolu la programoo, feŋ mee feŋ moo si, niŋ a maŋ ke Mandinka kaŋ programoo le. I ye a faamu le? I buka kaŋ wo kaŋ fo jee, English kaŋ te feŋ koto, wo le ye i famous ndi. Bari saayiŋ nte la Kerr Fatou jiibee, i la bantaba i ka meŋ fo de, suruwaa musu niŋ kiliŋ. Wo le ka tara i fee jee, itelu moo naanoo meŋ bee bi jee, walla i moo luuloo, i bee mu Mandinka kaŋ, Mandinkoolu le ti. Wo kiliŋ ye i hijack, itelu bee ka suruwaa kaŋ fo, fo saayiŋ programoo faŋo i buka a loŋ i ka muŋ ne fo. Programoo faŋo la, a ka tara play kaŋ ne, i buka a loŋ ko muŋ ne faŋo be keriŋ. Suruwaa musu niŋ kiliŋ, a ye ɲiŋ Mandinka naanoo bee hijack. For what reason? Muŋ ne ye a tinna ate Alhaji Bora, ite Alhaji Mamadu, i ye Mandinka kaŋo moyi le, i ye suruwaa kaŋo moyi le? Bora ye suruwaa kaŋo moyi. Muŋ ne ye a tinna ali te a faŋ suŋ programoo dii la, ali naa suruwaa kaŋo fo jee? Atelu faŋolu ye a kumandi ali ko Mandiŋ bantaba. Niŋ ali futata Mandinka bantaba la, ali ka wo ke Wolofu bantaba. Moolu buka a loŋ ali ka kumoo meŋ faŋo fo. Suruwaa jamaa le be a la programoo landi la, a ka a la suruwaa fo, programoo ke suruwaa kaŋo la. Mandinkoolu ye wo hijack. Saayiŋ wo ye naa toona ka ke Mandinka kaŋ folaa ti. Suruwaa jamaa le be soŋ na atelu ye wo la? Moolu ɲanta i hakiloo yele la le, moolu ye a loŋ ko muŋ ne be keriŋ. Ɲiŋ sii kuwo meŋ be suruwaa, very dangerous. Itelu le ka duŋ ɲiŋ moolu bee kono, i be a fo la ko tribalism, tribalism. Because niŋ Mandinkoo meŋ suruwaa kaŋo moyi, wo le siyaata suruwaa meŋ Mandinka kaŋo moyi. Bari wo bee itelu buka a je ko atelu mu feŋ ti niŋ a maŋ ke itolu ti. For what reason? Muŋ ne mu problemoo ti? So moolu ye hakiloo yele. Suruwaa kiliŋ te ɲiŋ bankuŋ kaŋ. Suruwaa si tara Mandinka 100 teema. Sanji 10 a maŋ a la kaŋo faŋo moyi. Mandinkoo niŋ a nakita suruwaa la doroŋ. I ye a loŋ feŋ Mandiŋ moori ye a fo denkiloo to le. N taata comment ŋa a je atelu joolaalu niŋ Mandinkoolu ali ka ali faŋ kampandi. A ko atelu Gambia, Kombo joolaalu niŋ Mandinkoolu, atelu le ka ali faŋ ke ko suruwaalu. Ali ye ali faŋ ke ko a bulata n na, a bulata n na ɲaadii? Taa joolaa koridaalu niŋ Mandinka koridaalu kono jaŋ. I ka tara feŋ buka fo jee niŋ a maŋ ke suruwaa kaŋo. Muŋ ne ye a tinna ɲaa te duŋ na ali la? Haa? I niŋ suruwaa si tara ɲoo kaŋ sanji 100 a maŋ i la kaŋo moyi. Wo bee atelu ye i la kaŋolu bee moyi i ka taa jutu waŋal. Saayiŋ ali la moo wo moo niŋ ka, hani kawandilaalu i ka lafi wolu ye toonee ke suruwaa ti, i ye kara fo i ye suruwaa kaŋo. So a ka munta atelu maŋ authority soto ali la bankoo faŋo kaŋ. Fo wo le ɲanta ka ke. So moolu ye hakiloo duŋ, ŋa a loŋ ko meŋ be keriŋ. Gambia, Mandinkoolu jawu te i la niŋ a maŋ ke suruwaalu ti. Niŋ meŋ moo fo i ye, a maŋ kumoo fo i ye de, nte maŋ ke politicien ti, nte maŋ tara voters card ɲiniŋ kaŋ suruwaalu bulu. N maŋ tara carte ɲiniŋ kaŋ i bulu. A maŋ ke businessmanoo ti, niŋ i be a fo la ko, niŋ i maŋ businessoo duŋ ɲoo teema, n be boyi la. Suruwaa kaŋo faŋo domandiŋo meŋ faŋo ŋa a moyi a keta n fee le. Saayiŋ nte buka, a meeta faŋo suruwaa misikoo n buka a lamoyi, n buka suruwaa, niŋ n naa be suruwaa, niŋ n ka n kumandi suruwaa kaŋo la, diyaamuta, n ka a fo i ye le n maŋ a moyi. Saayiŋ i la haajoo le mu, because nte la haaji maŋ futa. Domandiŋo meŋ faŋo ŋa a moyi jee i la ɲiŋ ɲoo kondoŋ na, niŋ ŋa a loŋ nuŋ, wallahi, niŋ bitiki koloto mu i ka a faliŋ nuŋ, tandu n be wo suruwaa kaŋo muta la, ŋa taa a faliŋ bitikoo to, ŋa a fo a ye fula kaŋo dii n na. Walla ali ye sarakulee kaŋo dii n na, wo le fisiyaata nte ye wo faŋo ti. Suruwaa moo meseŋ baa le ti. Ali ali hakiloo tu. I ka ɲiŋ ali la moo mondiŋ feŋ moo sayi sakata fo i ye wo nondi. I ye a bondi ali la programoo kono. Alhaji Bora ɲolu la ɲiŋ programoo jiibee. Jumaa le ka a kuŋo niŋ a feɲoo loŋ? Niŋ i maŋ suruwaa kaŋo moyi a ye koyi i ma, walla i maŋ Mandinka kaŋo moyi a ye koyi, i te a loŋ na faŋ i ka muŋ ne fo. Kuma kiliŋ doroŋ niŋ i ye a fo i si i fayi kaŋo bee kono i be a bee busuru basara. Anduŋ wo tumoo Alhaji Bora ɲolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i la kumoolu ka moolu nafaa. Saayiŋ i la kuma, a jiibee moolu ka muru i la kotomaalu le kaŋ nuŋ. I ye i lamoyi, niŋ i lafita i ye kuma kaŋo moyi, a ye duŋ i hakiloo la. I la kotomaalu i ka muru wolu le kaŋ. I la ɲiŋ kutamaalu i buka a loŋ. Suruwaa sunkutindiŋo be siiriŋ i teema, a be a buloo bee kabari kabari la i teema, i fanaŋ be bula wo fee, suruwaandiŋ kiliŋ. Moolu ye kuŋo fandi. I ye jio ke kuŋ kono. Niŋ ali maŋ wo ke kuŋ feeyaa doroŋ i be wo le samba la naŋ ali kaŋ. I si fenke lamoyi jaŋ ne a tondi, a je yamusee ka lamoyi jaŋ ne. Ite ka moyi naa la niŋ a maŋ ke suruwaa kaŋo. Lawyer Darboe la ɲiŋ tooɲaa tooɲaa ka n dimiŋ ne de. Kaloo moolu teema m be kaŋ jumaa le fo la. I be kaŋ jumaa le fo la, ite moo loŋ? Ite mu meŋ ti, i moo loŋ? Haa? Saayiŋ ka prefer faŋ ka English le faŋ fo than Mandinkoo niŋ Suruwaa kaŋ faŋ bee. For what reason? Because i ka a kibirindi meŋ na, man tribal party, tribal party o. Ŋa wo le fo moolu ye, n ko i ye ko wo le be a tinna la nte kundiŋo meŋ fele, UDP faŋo supportoo be diyaa la nte bulu. Because nte ŋa a je le ko, hani beeyaŋolu la ɲiŋ fiimoo niŋ i be a jiibee kaŋ, mankaroolu, walla minaŋolu, meŋ janjanta, suloolu ka wo le muta, walla jatoolu ye a muta. Niŋ i ko Mandinka groupe o hayi naŋ jana, ite ye koo dii wo la, i taata loo i faŋ ye, wo le mu i ye i teeko tiyo. Mandinka groupe o be daa, ŋa a miira i ɲanta join na wo le to. Joolaa groupe o hayi naŋ, taa i ye join jee. Muŋ ne ye a tinna i ɲanta farasi la wolu bala? Bari i ka ɲiŋ ne ke pour i si ali janjandi noo. Itelu be meŋ nooma pour i ye wo soto noo jee. Moo de, moo, journaliste, ali a fintindi naŋ. Journaliste kiliŋ te jee meŋ ye a loŋ ka Halifa Sallah ɲininkaa sanji 40, ka a fo a ye ko, i ko i mu tribal party o ti. Anduŋ Serekunda, Halifa Sallah moo buka a jindi noo jee. Jumaa le ka a boyindi noo jee? Because a ka Suruwaayaa le, Halifa Sallah hani fuloo le mu a ti, a ka Suruwaayaa le promote. A la diyaamoo bee Suruwaa kaŋo le. A ka wo le promote. Moo buka Mama Kandeh ɲininkaa muŋ ne ye a tinna i ka gaɲe Jimara, i ko i mu tribalist o ti. Jumaa le ka a ɲininkaa? Jumaa le ka Ahmadu Bah ɲininkaa i ko i mu tribal? Wo always, Lawyer Darboe le ka tara ɲininkaa ka ɲiŋ stupid question o. For what reason? Because Mandinkoolu le be a la patiyo kono. Jumaa le be jana meŋ maŋ lafi a la patiyo moolu la jaŋ? Ka a tara i ka ɲiŋ kuma nonsense olu taa i ka wo laa la. Saayiŋ a maŋ naa labaŋ wo la, ali la moo mondi lafita wuli la doroŋ, i ka naki wo la, i ye wo damage. Ali la ibooraaɲolu fele, i ye i bee farampuusoo bee tee. Kuma ti jee la, saayiŋ la, i buka a loŋ i ka muŋ kuma siifaa le faŋo. Suruwaandiŋ kiliŋ, atelu moo naani bee, atelu ka ali la kaŋo tu, ye ali ka sawu wo taa kaŋ. Niŋ a diyaata, ali maŋ a muna, ali maŋ a fo a ye ko, i fansuŋ programme o dadaa. Ntelu mu moolu le ti, ŋa Mandinka kaŋo moyi, ŋa Suruwaa kaŋo moyi. Bari atelu la sotoo be moolu le bulu, atelu ɲanta open na le, yes. Bari ali la fansuŋ programme o diyaa. Muŋ ne ye a tinna ali moo fo kiliŋ ka naa sii, Mandinka million be ali lamoyi la, moo kiliŋ doroŋ a ka atelu bee yelemandi, ali ka kuma fo moolu buka meŋ moyi. Kumoo bee be dundiŋ ɲoo kono, i buka understand noo. Haa? Ali la moo mondiŋ kibirita, i si wo ke ali bulu faa. Jaliba Kuyateh jiibee. Niŋ a be Mandinkoolu jamuŋ na, a la denkiloo jamaa bi jee. Mandinka kaŋo, bari a la denkiloo doolu jiibee, mennu ye a loŋ ko Suruwaa kaŋolu loŋ. Wolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko wolu mu Suruwaalu le ti, wolu ye a nafaa. So a be toŋ na le, a ye wolu jamuŋ i la kaŋo la, i ka meŋ moyi. Duniyaa ka taama teŋ. So why ite ɲanta a fo la ST ye ko i buka denkiloo laa kaŋ koteŋ na niŋ a maŋ ke Mandinka kaŋo ti? So moolu niita translation la, mennu buka i la kaŋo moyi, wolu ye a je ko ite ka Mandinkoolu le represent. Niŋ jumaa le ye i bali Mandinka kaŋ karaŋo la? Niŋ i maŋ a moyi, jumaa le ye i bali wo la? Who the hell are you? Mandinkoolu le mu population o ti Gambia, ite maŋ Mandinka kaŋo moyi. Ite lafita wolu ye tooɲi i ye ite la kaŋo fo. Ite meŋ mu jee population o domandiŋ. Niŋ a maŋ diyaa i ye, ite kalaa niŋ penoo taa la, i taa Mandinka kaŋo karaŋ. Jumaa le ye i bali wo la? So moolu ye i ɲaa yele, Mandinkoolu, m bo atelu le ma, ali ali ɲaa yele. Ali niŋ moo te ɲoo la, ali niŋ Fulaa te ɲoo la, ali niŋ Suruwaa te ɲoo la, Sarakulee te ɲoo la, Suruwaa le, ali noolu le be ɲoo la. Suruwaa le lafita ali kofoɲi la ka a ke ali buloo kono, ka ali bali ali la ɲantoo bee la Gambia. Itelu le duŋ dooyaata jee moo bee ti. Niŋ i ko i be, Mandinkoo buka kutu noo de, niŋ i ko i be a kutu la, a be i buloo tee la i ye finti naŋ. I ye a faamu le? So moolu ye i ɲaa yele, i ye a loŋ ko meŋ be keriŋ. M maŋ lafi mee la jaŋ baake, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi. Ali baadimmaa Basiru Ceesay, you know. Ka ali bee tentu, ka ali, hey, please call me. M baadiŋ, saayiŋ Facebook a buka soŋ call taa la, m maŋ a loŋ muŋ ne mu problème o ti, you know, no, nte n se dundi noo, bari saayiŋ Facebook saayiŋ a buka soŋ call taa la, you know. Wo le mu problème o ti. So moo mondiŋ, i ye laa i faŋ na. I ye a je ko ite Ala ye i ke meŋ ti, i ɲanta seewoo la wo le la. I ɲanta seewoo la wo le la, nte maŋ ke komi, no, Santo Jara fala duŋ, i maŋ nte Santo Jara fala duŋ. So moo mondiŋ i ɲanta ke la le ko, i kana i Santo Jara fala duŋ. I mu siyo meŋ ti, i ye a muta i bulu 12 la, i wuluuɲaa i ye ŋaaɲa a la. Bari i lafita ali balu la wo ɲantoo la, moo te feŋ te Gambia mennu ɲanta lafita ali balu la wo, i ye a je, ali ɲanta a loŋ na muŋ ne be keriŋ. Taa East Africa. Jumaa le famous ta jee baake? Eddy Kenzo. Meŋ ye a loŋ ko a la baluwo a ye a bee ke street o le kaŋ, a ye i la kaŋo doroŋ ne moyi. Saayiŋ bii a la wo kaŋo denkili laa, wo le ye a ke international o ti. Banku wo banku diyaata jee a ka taa jee le. Tubaaboolu ka a kumandi a ka taa denkiloo laa. A ka a laa i la kaŋo la. Sidiki Jobaate bii teŋ. No Gambia barabaloo la jee ka taa Senegal, Guinée Bissau. Moo ti jee meŋ famous ta. Muŋ ne ye a famous ndi? Mandinka kaŋ denkiloo la. Youssou Ndour faŋo meŋ famous ta Senegal, Pape Diouf ɲolu. Muŋ ne ye i famous ndi? Suruwaa kaŋ denkiloo la. Muŋ ne ye a tinna Gambia musicienolu te denkiloo laa i la kaŋolu la? Saayiŋ, niŋ wo laa n na kaŋo la, muŋ ne naata ke problème o ti fanaŋ, muŋ ne ye a tinna i ɲanta a fo la wo ɲaama ɲaŋ na a laa la ɲiŋ kandoo la, a ɲanta ɲiŋ kandoo le fo la? For what reason? A ka munta Mandinkoolu, atelu ɲanta tara Gambia le, no choice. Atelu ɲanta tara moolu le buloo kono. Ali la siyaa moolu ti nafaa le. Feŋ wo feŋ atelu ɲanta wo ke la wandi kuwo le ti. Haa? No, no, no. Moolu ye miiroo doolu taa. Suruwaalu ka lafi moolu ke la ɲaameŋ, a te ke la. Moo te ke noo la de. So musundiŋo ɲiŋ na, ŋa a je le kitaabu fanaŋ fintita a ye a condemn. Anduŋ moo bee le ɲanta ka a condemn. Can you imagine, melu ye programme kumandi Mandinkoolu, i be siiriŋ, ite ka naa loo i ka a fo wo le ko, ŋa a je ko i ka sii kiliŋ ne répéter. I ye a loŋ faŋo ɲoŋ malibaliyaa diyaamoo le faŋo be keriŋ. Ɲiŋ question, stupid question, i ka a je suruwaalu doroŋ ne. For what reason? I si Mandinka jumaa le je, Mandinka journalist o, a ye taa suruwaalu la programme la, Mbye Babu le play la baŋ, walla Pape Diouf le play la, walla Youssou Ndour, i ye taa sii ready mu to press conference, Mandinkoo ka Youssou Ndour ɲininkaa, muŋ ne ye a tinnandi i ka denkiloo laa suruwaa kaŋo la, i buka a laa ɲiŋ kandoo la, ŋa a je ko ite ka suruwaalu le répéter. Mandinka jumaa le faŋo be wo ke la? I ye ɲiŋ malibaliyaa question o je daa wo daa. A ka ke ɲiŋ suruwandiŋolu le ti. Muŋ ne mu problème o ti? Haa? Moo si i miira teŋ faŋ. Bankoo la duniyaa. Anduŋ niŋ ali maŋ ali hakkiloo. I ye a je, a maŋ hani mee, ustaz doo le fanaŋ taata sii Gambia la radio buŋo to aniŋ télévision buŋo to. A ka Rawdatul Majalis kumandi ko, ɲinnu mu Mandinka kafoolu le ti. Muŋ ne ye a tinna moolu faŋo ɲaataroo keta Mandinkoolu ti? N lafita wo le faŋo loŋ na. Muŋ ne mu problème o ti? Mandinkoolu maŋ a loŋ muŋ problème siifaa le ti. N lafita wo le loŋ na. Fo a ye a tinnandi Imam Futa Baloo doo faŋo bi jee a ka a fo ko, haa, i ye palaasoo dii a la, a la palaasoo sayi. Haa, tooɲaa la ŋa wo le je, Mandinka kafoo le, wo le ye a tinnandi faŋo ye n daha. Muŋ ne mu problème o ti? I te Mandinkoo je la, a ye taa sii Gambia la radio buŋo to, walla a ye taa sii fenkoo to, a ka a fo ko haa, you know, ɲiŋ kafu kaari mu suruwaa kafoo le ti, walla ɲiŋ kafu kaari mu Joolaa kafoo le ti. Why, muŋ ne ye a tinnandi ɲiŋ siidoolu ka taa sii la, i be a fo la, ɲiŋ kafoo Mandinka kafoo le ti, kafoo Mandinka kafoo le ti? Fo muŋ ne mu problème o ti? Mandinkoolu maŋ ɲaŋ na i fansuŋ kafoo soto la. Huh? No, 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 no. So, saayiŋ, now is the right time. Ŋa m buloolu dii ɲoo la, moo kana jutu moo la. I la culture, i ye a promote, a diyaata i ye ɲaameŋ. Nte buka sila moo la, wo le ye a tinna niŋ n niŋ Mandinkoo be siiriŋ ɲoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye a santo jaara fala duŋ ne, n na kuwo te diyaa la a ye. Because hani n be taama la, i ka a loŋ ko Mandinkoo le be taama kaŋ. N buka a maabo de. Hani n na every movement, n ka move le ko Mandinkoo. I ye a faamu le? Ok, ok, problème t'a la. Diwa. Wo le mu kay, wo le mu kay, you know. Ŋa wo ke de. Hani n be taama la, i be a loŋ na ko Mandinkoo le be taama. Nte, billahi, hani alikiyaama, n proud ta pour ka Mandinka kaŋo le fo. A be n niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema. Anduŋ n lafita moo wo moo i ye proud, i mu siyo meŋ ti. Bari kana i faŋ je ko, ite le fiisaata ɲiŋ noo ti, wo n buka lafi wo la. Bari suruwaa maŋ kaawa moo ma, niŋ a maŋ ke a faŋo doroŋ ne ti. Niŋ a maŋ ke a faŋo doroŋ ne ti. A kiliŋ ne si tara ɲiŋ Mandinka bootoo teema, a kiliŋ doroŋ Mandinka 10, ate ko a wolu bee yelemandi, i ye suruwaa kaŋo dammaa fo, kaatu ate kiliŋ ne, ate kiliŋ ka wo le moyi. Ɲiŋ doŋolu ye i la kaŋolu bee tu jee, i ye ate doroŋ taa fo. For what reason? Ate le mu jumaa ti? Huh? Ok, ŋa ali bee tentu, ŋa ali bee jayi baake, you know, ŋa ali maakoyi, maanene ali si video ɲiŋ siyaa. I be a je la moo mondiŋ, i kafuɲoo Salam moyi, aniŋ i kafuɲoo Mandinkoolu. Politicienolu a si ke noo Lawyer Darboe wolu te ɲiŋ kumoolu fo la, kaatu wolu be carte ɲiniŋ le. Bari nte maŋ tara carte ɲiniŋ kaŋ. I ye a faamu le? So ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye tribalism meŋ moyi, i maŋ tara sii koteŋ ma de, i be atelu Mandinkoolu le ma. Ali fanaŋ ka naa i bula fee, haa, ali ŋa tribalism bondi, ali ŋa, fo ite maŋ a loŋ i ka ite le kumandi tribalistoo ti? Muŋ ne ye a tinna i ɲanta sila la ka a fo i mu tribalistoo ti? Ka i la aadoo tandi, wo le ɲanta i ke la tribalistoo ti. Then labaŋ m be n too yelemandi la Facebook, m be a ke la jee le tribalist. Ŋa ali kontoŋ baake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali abaraka baake, you know, fo waati doo.